Cześć, tu Wiesława. Jedziemy nad jezioro Como. Tradycyjnie korzystamy z pociągu, a więc o poranku wyruszyliśmy z Bergamo z przesiadką w Lecco, skąd trasa kolejowa wiedzie przy samym jeziorze. Minęliśmy tunel i dotarliśmy do Varenny Esino. Idziemy wzdłuż kanału do przystani. Ponieważ o tej porze dnia Varenna jest jeszcze zacieniona, postanowiliśmy promem popłynąć najpierw do Bellagio. Lago di Como jest trzecim co do wielkości jeziorem Włoch. Jest również jednym z najgłębszych w Europie. Lustro wody Como położone jest na wysokości 198 metrów nad poziomem morza, tworząc kryptodepresję. Patrząc na mapę, kształt jeziora przypomina odwróconą literę Y. Niektórzy widzą zarys kobiecych nóg i tułowia. W każdym razie kształt jeziora powoduje, że ma ono bardzo długą linię brzegową i potrzeba trochę czasu, by je okrążyć. Dlatego dobrą opcją jest korzystać z promów lub łodzi łączących poszczególne miasteczka. Dopływamy do Bellagio. To tutaj już w I wieku przed naszą erą Rzymianie założyli osadę. W XIX wieku osadę rybacką przekształcono w ekskluzywną miejscowość wypoczynkową z pięknymi willami, przy których zakładano równie piękne ogrody. I tak jest do dzisiaj. Swe domy nad jeziorem Como posiadają osoby światowej sławy, m.in. George Clooney, Madonna, Brad Pitt. W swej willi nad jeziorem spędzał również czas Konrad Adenauer. Tutaj powstała większa część jego wspomnień. Znajdziemy tu wiele ekskluzywnych hoteli i restauracji, a także zwykłych knajpek oraz lodziarni. O tej porze roku, czyli późną jesienią, w większości nieczynnych lub poddawanych remontowi. A więc odgłosy narzędzi budowlanych pobrzmiewały echem w urokliwych uliczkach Bellagio. Ale widoki wynagradzały tę niedogodność stukrotnie.
Krajobraz Bellagio zagrał również w kilku słynnych produkcjach filmowych, m.in. Casino Royale, jednej z części przygód Jamesa Bonda i w drugiej części Gwiezdnych Wojen. Przed nami wejście do willi Melzi z pięknym ogrodem, w którym znajdują się drzewa i rośliny pochodzące z najbardziej odległych zakątków świata. Willę zbudowano w latach 1808-1810 na życzenie Francesco Melzi d'Erli, który był prezydentem Włoskiej Republiki za czasów Napoleona, a później kanclerzem Królestwa Włoch. Willę oraz ogród można zwiedzać od marca do końca października, a więc nie załapaliśmy się. Zajrzeliśmy tylko przez płot i z pomostu na jeziorze. Na skraju ogrodu znajduje się kaplica rodowa Melzich oraz Sekkich, późniejszych właścicieli posiadłości. W Bellagio znajdziemy również art atelier włoskiego rzeźbiarza i malarza Abele Vadacca. Wypływamy w drogę powrotną do Varenny. Pogoda jest naprawdę wspaniała. Słońce pięknie oświetla góry i wydobywa głęboki błękit z wód Como, a wille usadowione na zboczu góry wyglądają jeszcze piękniej. Tuż obok przystani jest restauracja ze stolikami rozstawionymi na słonecznym placyku i tutaj zatrzymamy się na aperitivo i pizzę i pogrzejemy się w promieniach jesiennego słońca. Dobrze się siedzi, ale Varenna czeka, zatem wyruszamy w drogę. I to jaką? Pójdziemy romantyczną ścieżką, w większości wiodącą przy samym brzegu jeziora, a pergole umiejscowione na niej latem pysznią się kwitnącymi kwiatami. Co jakiś czas będziemy wdrapywać się w górę miasteczka, zatapiając się w krętych, wąskich uliczkach, romantycznych zaułkach.
ścieżka co jakiś czas oddala się od jeziora, dochodząc do głównej drogi, którą docieramy do południowej części Varenny. Tutaj znajdują się najcenniejsze wille, neoklasycystyczna Villa dei Cipresi, zaadoptowana na hotel, a także Villa Monastero, czyli dawny klasztor przekształcony w arystokratyczną posiadłość w XVI wieku. Obecnie stanowi własność państwa włoskiego. Willa oraz jej piękne ogrody w miesiącach letnich jest dostępna do zwiedzania. Na szczęście nie jest otoczona wysokim ogrodzeniem i z drogi biegnącej powyżej można podziwiać zachwycające widoki. Drzewa i inne rośliny mieniące się w słońcu paletą barw. Wszystko na tle błękitu Como i nieba i zarysem szczytów górskich. Należy też wspomnieć o klimacie panującym nad jeziorem Como. Duża ilość wody w jeziorze, nagrzana w ciągu lata, oddaje ciepło i niweluje ostrość zimy. Z kolei woda wychłodzona w ciągu zimy i zasilana zimnymi wodami górskich rzek i potoków łagodzi letnie upały. Dzięki temu lokalny klimat charakteryzuje się niezwykłą łagodnością. Dzięki temu roślinność wokół jeziora jest bardzo bujna i zróżnicowana. Spotkać tu można drzewa oliwne, cyprysy, palmy, oleandry i agawy, a także cedry. Wiatry wiejące nad jeziorem Como sprzyjają uprawianiu wind i kitesurfingu. Zalety łagodnego klimatu doceniano już w czasach rzymskich. Mieli tu swe rezydencje liczni patrycjusze, a uroki jeziora opisywali w swych pismach m.in. Pliniusz Starszy i Pliniusz Młodszy. Czas powoli już kończyć spotkanie z jeziorem Como. Jeszcze zatrzymamy się na popołudniowe espresso i ruszamy w kierunku dworca. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, a podsumowując dodam, że mimo iż Bellagio zawiera słowo piękna w nazwie i w istocie jest zachwycające, to jednak Varenna jest jeszcze piękniejsza. A wy, kochani, jak myślicie? Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.